Туй дӧзьӧритысьяс оз мудзны висьтавны, мый электросамокатъясысь колӧ повны и сыӧн ветлысьяс, и подаяслы. Ухтаын тайӧ транспорт тангис нин мортӧс. Ӧлӧдӧмъяс йылысь юӧртас Анастасия Михайлова. Ухтаын позьӧ нин босьтны прокатӧ электросамокат. И воисны медводдза юӧръяс сідз шусяна индивидуальнӧй мобильнӧй транспортӧн зутшкисны пода мортӧс. Рытнас Пехнича Ленин шӧртуй вылын кӧлеса улӧ сюрис Елена Тырина. Тангис сійӧс тыр арлыдтӧма нывка. Аньлӧн доймис киыс и пидзӧсыс. ГИБДД-са инспекторъяс ӧлӧдӧны: самокатӧн тюръявны колӧ правилӧяс серти. Передвигаться на электросамокатах можно только по одному. Электросамокатӧн колӧ ветлыны ӧткӧн, 7 арӧсӧдз кӧ, мед орччӧн вӧліны бать-мамыс. 7 арӧссянь позьӧ аслыс тюръявны, но правилӧяс серти. Велосипеда да пода туйӧд. Абу кӧ ни велосипеда, ни пода туй, позьӧ тротуар вывті, но колӧ гӧгӧрвоны: пода мортлӧн унджык правоыс. Та вӧсна оз позь мунны часнас 25 километрысь ӧдйӧджык. Мед электросамокатлӧн сьӧктаыс эз вӧв 35 килограммысь унджык. Электросамокатӧн мунысьлы колӧ пасьтавны шлем, гырддза да пидзӧс видзанторъяс. Но Ухтаын том йӧз ӧтторъяс торкалӧны правилӧяс. Мунӧны кыкӧн, некутшӧм видзанторъястӧг. Мало ли, не дай бог, чего у них в голове будет, могут сбить. Уже случаи есть, да? Да, уже есть. Подростки, которые не обучены на них кататься, да, то есть это опасно, скорость большая. Поэтому я думаю, что, ну, я не поддерживаю в таком количестве самокаты и без определенного места, да, где можно вот кататься на этих самокатах. Здесь все равно вот выезжают за рамки, и пешеходам неудобно, то бишь тоже идешь и оглядываешься. Тем более молодежь, она очень такая импульсивная, резкая, ездит очень быстро. Я считаю, что надо еще в этом плане усовершенствоваться. На самом деле для ребят надо выделять какие-то места, делать какие-то ограничения. Почему нет? Ну, как везде, во всех городах должно быть. Ну, а это должно регулировать ГИБДД, пускай смотрят, ПДД соблюдают там. А так, в принципе, ну, я не против. Оз ков вунӧдны, электросамокатӧн ветлігӧн правилӧяс торкалӧм понда вермас доймавны и ачыс мунысьыс. Госавтоинспекцияса уджалысьяс тшӧктӧны: быд лоӧмтор йылысь колӧ юӧртны полицияӧ. Если происходят какие-то инциденты с электросамокатами. Лоис кӧ кутшӧмкӧ нелючки электросамокаткӧд, шуам, талялісны пода мортӧс либӧ асьныс зурасисны, быть колӧ корны полицейскӧйӧс. Торйӧн нин, кор мортыс доймис, медым места вылас ставсӧ туявны. Медым эз лоны нелючкияс, колӧ век жӧ чорыда кутчысьны правилӧясӧ. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.